This life wey you dey live, nothing dey the life. But the only thing be say, no jealous anybody, no envy anybody. If you see say person dey do pass you, pray make God bless you in your own time. But you no know wetin people dey pass through when dem dey get wetin dem dey do today. You no know wetin dem dey pass through before dem reach where dem dey today. No envy anybody. Some people go say, "I wan be like Mr. A, Mr. John, Mr. James." But you no know wetin Mr. John dey do, where e take dey where e dey now. Why I dey talk all those things? Some Yahoo boys, some Yahoo boys, camera capture them for inside night club wey dem dey do ritual. Dem dey eat live chicken, dey do ritual. While native doctor dey somewhere corner, dey do some incantation. I go show the video, na just short video, so that una go see wetin I dey talk. I want una see the video. Some people don see am, but I want una see am. Essenzialmente. Just imagine now, just see wetin those boys dey do just to make money. And those boys now, you go see them for road, dey drive all different kind of new model cars, but you go dey envy them. But you no know wetin dem go through before they reach that level. You no know many lives wey dem don sacrifice. You no know many things wey dem don do when dem reach that level. Some dey, just imagine those ones dey eat live chicken. Some dey, dem dey chop shit, dey put bread, dey no use am take dey eat shit. Some dey, dem dey use new babies. Some dey, dem dey use their children. Some dey, dem dey use their body. But you no go know. Some dey, dem dey use women private part. But you go dey envy them. E get wetin Bible talk. Bible talk say, in his own time, which is God, he makes everything beautiful. In his own time. Wait. Na the same Bible talk say he will perform all that concerns you. Or he will perfect all that concerns you, rather. Wait for your time. No jealous anybody. See, there is no hurry in life. Some people dey, dem dey do hurry, hurry. You don't hurry, most especially maybe into entertainment now. People dey do hurry, gra, gra. No. If you do hurry, you go fall when you reach some certain levels. Before you enter into entertainment, ask people wey dey, ask them questions. Before I start this mock news, I don already contact people wey be say dem don pass me. I humble myself, contact them. What and what I need to start wetin I dey do now before I start am. And I still contact people around me. See wetin I do. Ah, they say, "Yeah, go ahead." You don't just jump into conclusion. At least you find out things. You no fit just say, ah, you wan just wake up in the morning, start dey count money. There are principles of life. There are steps. E get some steps wey you go reach before you go reach where you dey go. A journey of 1,000 miles begins with a step. You make a step. Some dey wey be say before they reach level wey they dey, they don swallow live lizard. I've heard that story before. That live lizard, e swallow, e hold his stomach like this. Na that stomach wey e hold, na be suffer wey e suffer. E hold am for 3 days. I'm telling you the truth. This one no be drama. Life. E swallow the live lizard. That live lizard dey in stomach for good 3 days before e dissolve. E die, dissolve. Maybe after about one, before the person come dey shit am, dey piss am throway. E get some area wey people pass through. E just, now let me come to spiritualism. E just like some pastors, I no wan mention name. Pastors wey I know, very popular. But before that pastor reach level, the pastor talk one thing. He say he fast and pray for 7 days. He no eat, dry fasting. When he dey start to, then he say on the seventh day, he wan enter a compound, na he fall collapse. Na him friend just rush am. He no know where he come wake. Another person go see himself wake up. But today, if that man dey do some, people say, "Ah, that man, no, no, those things." Understand? He pass through a lot. But that one no be subject of my talk today. Wetin I dey talk be this. Know wetin person dey do before you dey envy am. Those people now, when dem dey drive car, dey build houses, dey spend money, dey go nightclub, people wey be say dem dey jealous dem, dem dey envy dem. But you don't know how dem take get that money. Just imagine wetin our Africans now dey do just to tarnish our image. Other countries go see all those things and say, "Na wow, those people, they can never do without rituals." Patience. Exercise patience. Just be optimistic. Get this, you know, perseverance and determination. You go reach where you dey go. You no fit just say 1 year you just kind of start business, and 1 year you just make profit, dey build that. No, na step. You start small. You enter into music industry, you start small. Before some years, you reach where you say you dey go. You enter into comedy, drama, or other things that has to do with entertainment. You start small. No envy people. Life wey I dey live, I no know how to envy people. I be person wey be say, if you tell me say you wan do something, I put you through. But if you take advantage of that, I push you. Na so I dey do my own things. I never in my life envy anybody. Even work wey I dey do, work wey I dey do now, I fit even tell somebody say, "Ah, this work good o, dey do am o." If I see another person dey do am, I never envy anybody. Stop envying people. No dey envy people. Do your own. Put am, make God your foundation. And you go see say, ah, wetin you no expect, na so God go just come dey bless you. Try your best. Just be patient in life. No rush. You know say this thing wey I dey talk now, some people no go take am. Yeah, na there you go see some people wey dey talk say, "Ah, I love your program. Your program, you're always inspirational. You're always motivating. You know, you dey talk true." And then some people go say, "Ah, you dey talk nonsense. Oh, yes, sir, enter house." You know, Bible talk one thing. "Poverty and shame shall be unto those that refuse my instruction, but he that regarded reproof shall be honored." Na wetin Bible talk. Sometimes, if I come to my platform, I advise people. Some people dey take am, some no dey take am. My life no be your life. I have listened to some people and I dey work on wetin they talk. E dey help me today. If you like, make inferiority complex, over familiarity, this abeg, na no say this person dey talk your own life. I round up with this. People wey dey talk say, "My life dey God hand, my life dey my pastor hand," na lie. 50-50, your 50% of your life dey God hand, 50% of your life dey your hand. You know how? You start something, that is your step. And God go finish am. Na 50-50. Some people wey be say, some pastor be say, "Ah, this guy dey talk nonsense." I dey tell you, even you wey be pastor, if you no start your church, God no go come in. Starting your church is your first step. Then God coming in. That is it. People will say, "Yeah, Jesus is the general overseer of every church." Jesus no fit come down, come dey build church, come dey, you know, dey do soul winning, dey bring people come church. Na you go do am yourself. That na wetin I dey talk be that one. If you want to know whether 50-50, then go express. Go express. Then if you see trailer, just enter. Make you see whether trailer go jam you, you go still stand. Na there you go know say 50-50, your destiny dey your hand. 50% of your destiny and 50% of your destiny dey God hand. None of my life dey anybody hand except God and me. Try your best. Make sure you never envy anybody. There is no way be say you no fit succeed. Like I tell somebody for online today when I talk to person, I say, I have never seen where person go start something or carry money, pray put, come go give somebody. The person come carry am go native doctor house and he go come work for native doctor. I never see am. Na only if you no commit anything wey you dey do to God, no be to your pastor, na him dem fit work against you. Try start up something. Let God be your foundation and never envy anybody. Make sure what you are doing is legit and legal, and you go see God dey bless you. I don talk my own. A word is enough for the wise. Abeg, subscribe to Agbon TV, follow me on Instagram and follow me on Facebook page, Agbon TV, and God will bless you. Thank you.